agus inis an líne tá beirt gael goirí an Steve Grace an Meon Eile. Tá me caint ar dús le Eilís Eilís Nic Lochlainn. Eilís fáilte go dtí níor FM? Hi Darren, Dermina Maggot as Lordsham aniu, tá my favourite. Okay, sin go bra. Eilís sulla leirinn muid fao Meon Eile sa látá inniu an féidir leat cuairsí sa hort de éistóirí níor FM sé sin dóibh siúd nach bhain ar nálas. Faoi cad é Meon Eile agus an star amháin leis? Go kinse, yeah. So go bonasach Cludian mud, Remsha Lahan to our Ardan sogin, so ta Ardan Degashach ogin, so ta Seu or Lina ogin, Meon Eile Gaeilge agus Meile Shin Kermage Mirna agus alt Screefa sogin Galer or mine Hosholte or Twitter, Instagram, or Facebook. So Jana Majir can you look faking agus, look faking can you Excella a Orbert, every ama agus go general to being gomlashko ta the image cleadock hourha o Kersey Fubble culture gasaling Mirna or Kersey Raha Kamoy Lishin agus hourha modular Kersey Idish agus sports so being Ramsha Lahan the ruddy cleadia agin och Gobonasa Kermage and them or in Fubble agus Guhan Fubble Gujier agus Nadini Shinata Gobber on Talu. So agus and them Shin Kamoy or Hugolu and Kudis Modenam or in Nos o Ambukila Chemage o Yasak Janamage Iraq and them Shin occur or Tanamage Olu agus ta na country agus na Nadini and Shin Igoni a gobber go jigger shock agus a gobber or son na Gaeilge Igoni so ni vian aspa scalta again the Kudak. Okay. Agus tá sibh muoinethe an bhfuil ón giste creatóach de thuiscid éireanna bhfuil? Sin chart, yes. Okay. Agus céim bhliain ina bunaíoch sibh ón iscut? So bunaíodh muid gabilas a dóiag, so agus, tá fás agus forbairt ar dói tagtha ó hen agus ar bhela agus féidir le an fás agus an forbairt sin a Gaeil ar Fubble na Gaeilge in Éanachlinn ar bhela agus an rud jazz fui hiú so gin fosta na is féidir le Cartland so gin a leg a Eile agus a aimsú owner running image so ta figure ta fern cohamlin jigger shock a goberlin agus ni fern more ach an ard me hen agus Jane Nic Uilliam agus fern jigger shock de Urshori Kamoy agus Tommy O'Connell gober mar proflehor agus Sean O'Wheel agus Maya Brachnach ag banishi rudin doing Kamoy so ta ruddy go Kamoy go foil agus yeah. Okay. And was your posting points you saw just YouTube? Ní one image you just as YouTube no. Good year ar na main social TV image le fat le aimsú Dúrach Meon Eile agus an sin Seu idirlín Meon Eile Gaeilge. So it's féidir leat na house scrífa galera a aimsú ar an Seu Kamoy. So bíon gach luin. Agus déanann sibh físin a freisin an yeah? Yeah, so o luin go héine bíon alt scrífa agus an sin Cara Mirna, so gach luin bíon alt scrífa agin ó ar seoir éagsúla faoi ábhartha éagsúla Kamoy ach an sin ón mhairt go déanaine bíon Mirna agin so Mirna cinneal trí carabhaimte a bhíon a gceist an sin agus réimse lehan de ábhartha clúdaithe an sin Kamoy. Agus inis tá me cainte Jane Nic Uilliam ó Meon Eile.
Jane, an féidir leat aintse dom faoin ró atá gut le Meon Eile agus faoi cuid an obair atá déanta gut leis an sibh ón am a thosaigh tú ag obair leis? Kense so hoffi me hien ag ober le Meon Eile sa bblion fi dó agus so hen tá mé ag ober le mar fi airisiúr hosí mé mar fi airisiúr faoi eilewint agus inis tá mé mar fi airisiúr agus ó lá bíam sa ag Johnny Taide ar scéaltaí actuala agus níos fuide fásta don codgus mó in Google Alu agus an sin bíamsa ag tafad féisiin le ag réimse ócaid Gaeilge agus ag Jane Nic Uilliam le sainiúla an amatí fása faoi cuasaí ratha agus an sin curmwood na féisiin le chéile mu chéan agus scrífanwood altscrífa fása le gá so bíon réimse lehan de rólanna agin mar fi airisiúr le Meon Eile Janwood a hanrod a bhag na war a chuisca Jerry so tá sé inte fiúntaach mar fast mar heglen aber sugin eil ó chuis Jerry agus ben an je agin an ardán sin a hort do géni nach méon ardán saku de gra ar na siú nuachtain móra beidir an amantí daine gobar ón talú agus grúpi pobl daine oige rudí mar sin so bíon muid gréthach a an lá ach is postí einta simú agus fiúntaach cinse. Okay, sí bra. Okay, tá muid ag tafad na nagal of seo maidin ag héidirna an séú lá de bhí na saona agus tá is a gcuin maidin aniu gur bhuaigh Donald Trump sa teáin Uachtarán ta America agus faróg for ol teáin sa fublacht an mórach ar an deirdín ceapan. An bhfuil si ag clúdach na scéalte seo faoin na teáin a Jane agus an féidir dar lucht éisteachta beag an ní fí cad atá le feicáil ar Meon Eile faoi láthair? Well, in Almaty, Cludium, which in sna féisiin sugin na cuasaí ratha cosúlis na halltéhain is rudí mar sin ach de gra nó fásta buan would you say as an ferning tax scríbhniúí agus airisiúí faoi na cuasaí níos casta sin an Almaty agus níos daoire mar bíon an saku an na háir sin a clúdach ar one defriúla so dearhin go mé couple altscrífa le feicáil sort of ar Meon Eile faoi cuasaí ratha cosú lei sin ó téhains na stáisiúntaithe agus a lehéadsta sin. Okay, an bhfuil éon scéas a faoi le clúdathe goibh an am ina mbunaíoch Meon Eile a bhfuil sibh broúil ach go háirithe as tú? Go leis go? Like an bhfuil éon scéaltaí faoi le clúdathe goibh ar Meon Eile thar na blianta an bhfuil sibh broúil as tú ach go háirithe, like éon scoops, you know? Cinse, well, bíon mar luúmuid bíon réimse lehan de scéaltaí agin ar Meon Eile agus táidirnta broúil go bhhaimmuid an deis go daoine ón pobláisiúil a thuirt ach ar na mála bhí sreibh bheochanna agin le páisí bonscoile dar banim dochreidse bhí sin in éineach le cantar choirlí cantar an bhuain agus in dúr agus bhí sreich fásta agin le ceoltarí áitiúla fásta so bhí sin ínta simú mar bhí an deis agin rud níos deise an amatí a léirú agus Janamúidíreacht scéaltaí
níos trimme agus níos édrama a chur fáil de loch féchan agin agus si an seans agin tamagin de brodil a gonin ar einmuid an jeis op veg op le gréwichanga fósta clúdímuid agóid sa warstaisiún taisiil email firstja maidir le cuairthaí gathangach agus bímuid ag lé leis na cuasaí sin go minic agus támuid fásta inta brodil nar einmuid an jeis loirt le Paulatóirí móra ar na málamh tá Michelle O'Neill agus Paul Gibbon curtha faoi aglaí agin agus támuid inta sasa go bhfuil an caidrú sin agin leis an phobal go bhfuil an más agus an muinún tóca agin leis an phobal go bhfuil muidir an teachtaigh ócaid chun na rudí seo a clúdach. Okay, bhí sé just caint sibh ar radio maidin inniu. Sonar imíonn sibh ar bhhaid leat a intin dar lucht éisteachta an bhfuil flan aniu a gcuibh don siomh sa aflíonn? Kenint well yes gur maigad as Lordland fósta bhí sé galant ar fad a tí rud na higlah muid a aimimsú ar Meon Eile agus má bhíon aon scialtaí ag loch féchanna sogin Jericho Jaguil sogin tá sonraí treagháile agin ar siú sogin Meon Eile agus támuid ar Facebook, Instagram agus Twitter at Meon Eile agus tá muid ag gcónaí ag obair agus ag forbert siú sogin agus ag tógáil ar scialana sogin agus ag tógáil ar asper sogin fósta le scialdaí eile agus guhanna difriúla agus guhanna táhachacha a léirí don phobal don loch féchanna sogin.